gustas porque sabes que te adoro. Me tratas mal, crees que estás en tu derecho, pero te has equivocado. Y un día de tantos me decido y te pongo en tu lugar. Maray na hapon. Good afternoon po sa gabos na mga paraantabay. Welcome po sa programang Usapang Pamilya, ngunyan na Aldanin Martes. Porque sabes que te quiero, tú te aprovechas. Garo na, kikig ako kay Chief Tech. Me tratas mal, Sino si partner? Ano? derecho, pero Pag-una ako, pasado, alauna, pasa na. tantos me decido Alas 2 na pala. en tu Kaya naman po, tama na ang siesta, mga paraantabay. ¿Qué está pasando? Tama na ang De tu cuerpo, puro kapuro. Ngunyan na pagkahapon. junto con tu sonrisa. Chief Tech, parang nadoble mo so ano. Todos los recuerdos, todo. Kuya Bonjing, parang halangkawad ang sa imong bed. Si tuviera que olvidarte, a olvidarte aprenderé. And when po ka mong mag-upload, mag-text, halangkawad ang sa kuyang bed. Ibaba mo na po yan, kuya yan. Napabayaan ni Chief Tech Subed, ano? Tú te aprovechas. Pwedeng mag-upload, pwedeng mag-text sa 0938-891-5475. Garo abo madawag ni Kuya Bonjing sa boses ko niya na hapon na. Y un día de tantos me decido y te pongo. Dakulong ka kinakapalibot na chicks ngunyan kay Kuya Bonjing. ¿Qué está pasando? Tienes Na ano siya, medyo nadidisturbo ang sa iyang isip. pensando que esto es un juego. So anyway, kamusta po giraray, mga paraantabay? Pwedeng mag-upload, mag-text sa 0938-891-5475. And live man kita ngunyan sa tuyang Facebook page via DZGB News Online. I-share po ang sa tuyang Facebook Live ngunyan na hapon. And i-like, mag-subscribe po sa tuyang YouTube channel ang DZGB Ligaspi. Siring man ang mga nakatutok man sa live app kang DZGB. And of course, ang mga rayaon po sa Indang Harong. ¿Qué está pasando? Ipigpangapudan kang sarong environmental think tank sa gobyerno na hidalion na ang pagbutas o pagbutas kang Pilipinas sa paggamit ng fossil fuel dahil sa epekto kaini sa kapalibutan. Sigun sa Center for Energy, Ecology and Development o CEED, katayuhan kaini napakusugon ang mga lokdang kang gobyerno na protektaran ang mga kadagatan o yamang tubig sa polusyon. Ipigladawan kang CED ang Sorsogon asin Zambales kung sain duwang barge ang nagkausa ning oil spill sa kadagatan sa kasagsagan iyan kang bagyong Christine na iyo ang nakaafektar sa yamang dagat. Sonrisa todo. Sigun sa grupo, nakakaraot ini sa yaman kang nasyon asin nakakaafektar sa kabuhayan kang mga Pilipino na naglalaom sa biyaya kang kadagatan bilang sa indang kabuhayan. Olvidarte, a olvidarte aprenderé. Yan po ang saro sa rason kung nata ipigbubusol ang renewable energy asin makontra ang mga arog po kaining epekto na nakakaapektar sa kabuhayan and of course sa yamang dagat na pwede tang makuha sa tuyang palibot. So pabor ba kamo digdi sa ipigbubusol kang environmental think tank na punduhon na daa po ang paggamit ng fossil fuel na saro sa nakakaepekto o nakakaapektar sa tuya sa kapalibutan. Di ba, Kuya A? Pabor ka ba, Kuya A, na halion na dahil ini partner o punduhon na and butasan na kang gobyerno ang paggamit ng fossil fuel? Di pa akong masyadong naiisipan dyan, partner. Nata. Fossil fuel. Diba? Alam mo na, bago ang gabos, ang fossil fuels, anong gamit ka iyan palaan? Oo. Yan magka-partner so petrolyo, so uring na pigagamit, di ba? Ang talagang kung nahiling mo ito partner, pailing mo daw tabi Jerome kay Kuya A. So saro sa paagi kang fossil fuel na nakakaapektar sa tuyang palibot.
Ayun. Sabi digdi partner kang environmental think tank, mas marida ang punduho na ini kumbaga dakol ada ang epekto kaini sa kadagatan and yamang tubig na yung pinagkakuhaan kang kabuhayan kang mga residentes lalo na baga sa mga parasira as in iba pa partner. Ini pala na na fossil fuels, ini partner so pigaapod na mga non-renewable energy sources. Yes. Nahali sa mga remains of plants and animals that lived millions of years ago, no? Okay, hydrocarbons, no. So kusog sabihon pag sinabing non-renewable, so kumbaga sa laruan na gamit, no? And which is sabi mo nga ni very harmful, no? Harmful sa dagat. Kung nagkariling po nindo ning mga naka-flash sa tuyang screen, ipong saro ini sa mga example kan fossil fuel which is nagtataon ning maibugo na uso aso. No, maibugo na aso sa tuyang himpapawid. 'Di ba? Saro ini sa mga epekto kang climate change, etc. no? Yes. So may mga carbon compound pala ini partner. Iyo partner. No? So pangapudan, no? Pangapudan po kang sarong environmental think tank sa gobyerno na hidaliun na daatabi halion. Magbutas na. Hidaliun na ang pagbutas kan Pilipinas sa paggamit in fossil fuel dahil sa epekto kani sa kapalibutan, no? Okay. So, alam mo, dakulon baga mananggad partner may mga benepisyo. May mga benepisyo somehow na nakukuha kita. Yes, sa mga fossil fuels. Kumbaga mas nagiging madali partner so production diba? Somehow, diba, dako lang tabang talaga sa tuya. Pero ilingon ta anong dapat na maging priority, di ba? Ano ang maging priority? Ano ang nagiging apod kay ni nagiging ano ang mas mahalaga, no? Na paggamit kaning fossil fuels o ang pag-restore kan sa tuyang Mother Earth, di ba? So sa araw kaning bagay dakol man ang mga apod kini, dakol ang mga nangangaipong punduhon ang sharing kaning bagay, ano? Correct. Oo. Sabi nga ibaga partner sa nangyayari pa sa nadigdi sa tuyang palibot na dito lang so mga pagbaha baga Yes. So, kalamidad na iwalat sa tuyo sa epekto ka ini partner. Kumbaga saro sa dakulang bagay ang araw kay ini partner na kung punduho na, kaya palang partner may mga, maski baga kita digdi sa DCGB, yung Earth Forum baga last time. Correct. Diba? Ipigbubusol digdi ang renewable energy. Renewable energy. Ining mga fossil fuels pala partner, ini sa mga non-renewable energy. That's why kita rig nga sa DCGB, igwa kitang kumbaga renewable energy ang sa tuya na pinagbubusol. Yes, oo. No? Okay. Igwa pala ng mga yan, sabi mo nga ni kasubago, igwa ng mga pagkakataon na nagkakausa ning oil spill sa kadagatan. Nagkakaigwa ning syempre pag na ang tubig dagat baga nahaluan ki oil or langis na pigaapod, ano? Anong magiging anong magiging epekto? Siyempre, mararaot sa tuyo na environment. Example lang, so igwa po ning mga igwa ning mga aquarium sa indang mga harong. Imagine, kung igwa po kamong aquarium sa indong mga harong, ulaan po nindo yan kilangis. Ano ang mga mangyayari dyan, di ba? Dead zoo. Dead zoo, mga sira. Gadan sa mga sira, sa mga plants nindo dyan, magagadan. So, arog man kayan sa mangyayari po sa tuya na kadagatan, madidedso ang mga bagay-bagay. Kaya pala partner, pag mga insidente baga ning oil spill, lately lang sa Sorsogon, diba? And sa Zambales, pag may mga arog ini partner, may mga lugar na ipapundo partner ang mga parasira sa pagsira.
sa paglawod, Correct. diba? Kasi talagang sabi baga na affected ding marhay and posibleng nauudong ang mga sira. Mhm. And ano man ngaya Kuya A, ano man ngaya Ate Jen kung maudong ngaya ang mga sira, ano man ngaya problema kung maraot man ngaya ang kadagatan ta, ano man ngaya ano kaya kung basta ngaya makagamit ngaya kami ng fossil fuel. Anyway, ang ano kaya kaini po mga tugang pag nararaot po an sa tuya na kalikasan, nakakaapektar sa yamang dagat, nakakaraot kan yaman kang nasyon as in nakakaapektar sa kabuhayan kad mga Pilipino. Paano na aapektar? Kumbaga nagkakaigo ayan ng chain reaction. Nagkakaigo ng chain reaction. Most of us na may mga parasira, no? Na iyan sa indang pinagkukuanan kan sa indang pang-oral daw na pangangaipo, no? What if mag-abot ang panahon na dai na po namako ang sira? Wala na ngaya di ito na sa nangayan ako ang sira, mamahal na naman ngaya ang sira araw kaya. So number 1 na dahil naraot so sa tuya na kapalibutan nawaran kipagkabuhay sa mga parasira, wala man po kitang kakaunon. Ayun, kagutuman ang resulta. Kagutuman na naman, So kung diit ang nakukuatang sira sa dagat, diit ang supply, madakula ang demand. Ayun. Tadakulon kitang mga tao padakol kita kipadakol. Ang mga natural resources ang mga mga sira so mga kakanon ta na kukuhaon ta sa dagat padiit man kipadiit. Habang ang dakulon ang nagde-demand. So the higher the demand, the ababa na supply, mas magkakausa yaning inflation na naman. Mamarahal na naman po ang sa tuya ng mga babakalon. Ayun. Mareklamo ka na naman. Ma-post ka na naman sa Facebook. Wara ka ng pambakal. Wara na grabe na Walang ngayaan. budget. Grabe na ngayaan pagtios ta sa Pilipinas. Sige baga kita kirereklamo na mga kesyo, mga mahalo na ang mga barakalon. Wara na kitang pinagkukuhaan kan mga pagkakan. Mahalon nga ang barakalon, ababaon nga ang pasahod pag nagtrabaho. Diba? Mahalon nga ang pamasahe sa jeep. Mahalon nga ang mga gabos na bagay nagmamahal. Yun. No? Puro partner, kumbaga ang resulta puro nasa nakita agrangay. Kasi Marisa na wala kung magagrangay, kung magkaorotsan kita kakaagrangay. Dad's ko. Kung magkaorotsan po kita kakaagrangay, di ba? So yan ang pag-isip-isipan tabi mga tugang. And then, man nga sa muya ngayang madideds naman sa nangyay kami. Imagine. Paano man sa mga baong sa tuya, generasyon. yes, our next generation, sindapuan mas lalo na madidipisilan. Kita nga ni na mga, kumbaga, so Gen Z, tapos ining mga millennials, kitang mga millennials, mga Gen Z, naagihan na so transition kan mga bagay-bagay. Na nasa taho kita kan pagbabago, di ba? So siguro ko so lolo ta sa tuhod, day na namundag na may cellphone, day na namundag na igwaning internet, no? Kita na mga millennials, Gen Z, hali kita sa namulat kita duman somehow siguro ko sa ibang mga kabatch ta na mundag na dai panig internet, cellphone di iton pa sana, ang TV ka ito so yan may picture tube pa, di ba? Hanggang sa may bigas sabing may lubot pa. Yes, diba? papamoderno ning papamoderno. No? Papamoderno nahiling ta so sudden change kan lifestyle kan tao, nahiling ta so sudden change kan mga gadgets, nahiling ta man so sudden change kan barakalon. Yes. So sudden change kan pamumuhay ta. 'Di ba? Kay ito makaagad ka pa ning gulay sa imong kapitbahay. Ngunyan kung pwede ka sa napresyohan kan kapitbahay mo, day pipresyohan ka na kan kapitbahay mo. 'Di ba? So madalion sa naan panahon, in just one generation, nagkakaigo ng pagbabago. So we don't know
kung ano ang nagahalat na sa masunod na henerasyon kung dahil kita mag-isip kan sa tuya na futuro. And one thing na pwedeng gibuhon ta is to minimize the pollution na pig-i-emit, na pig-gigibota, na pigtatauta sa tuya na mundo. Ma-minimize, mabawasan lamang ang mga polusyon para sa satuya na mga masunod na Yes, henerasyon. siguro partner pag kumbaga nagibo talaga yan, makakatabang ning marhay sa satuya. Especially sa kabuhayan, di ba? Pwedeng masolusyonan siguro sa problema ta sa araw kayan. So demand na tigahanap ta. Pwedeng bako lang kita na tao ang nagdadagdag, kundi sa production din mismo. Yes, So saro po 'yan sa mga pangapudan, kan sarong environmental think tank sa gobyerno na hidaliun na po ang pagbutas kan Pilipinas sa paggamit ng fossil fuel dahil po sa epekto kaini sa kapalibutan. Sigun po iyan sa Center for Energy Ecology and Development o CEED. So sana madangog, and then I believe na igwaning mga alternative na pwedeng gamiton kaysa duman sa non-renewable energy. Yun, okay. Diba? Dapat renewable energy. No? Kaya baga kang kumano no taranta partner, kang Earth Forum, saro yan sa mga pinagbubusol tayo ni mga renewable energy, what is renewable energy? Hali kita naman sa non-renewable energy, pasiring naman kita naman sa sa renewable energy. Inida po ang energy that comes from natural resources that are replenished faster than they are consumed, so natural, hali sa mga natural, arog kang aldaw, di ba? Arog kang tubig. So, yan, saro sa mga magayon yan. Actually, nakailing ako ning garo invention kan Pilipino. I don't know kung sisay nag-invento ka ini partner. Somehow, nailing ko sa renewable energy. Okay, paano partner? Bako ini sa mga, actually, aram tayo ng mga solar panels, so sa dams, mga energy. Ining ginibo niya, garo igwa siya ki LSC, kan electric fan. Okay. And then? LSC, I don't know kung siguro kung nailing na ni Kuya Rams or ni Jerome. LSC kan electric fan, tapos igwa siya ng garo motor. May day ka magamit ng kuryente, digdi, partner. Day ka magamit ng kuryente. So, Kakaipuhanan mo ang concept ka partner, electric fan. Oo. Okay. Pero magamit ka ng paros. Paros lang. Paros lang. Oo, paros lang. Okay. Day ka, di ba, maski brown out, kaya ka maka-charge kang cellphone mo. Yes, oo. Arog kayo nang nangyari. Garo, igwa siya garong device na nabakal, siguro ko online niya ito nabakal. Tatig pahiling niya nga ni sa online. Garo device, garo motor, na garo nagko-convert ning kuryente. No? Garo converter ning kuryente. Duman sa puro kang converter na device na ito, igwa ning garo o yan ang aram ito su USB type, USB. No? Yung flash drive? Oo. Okay. USB na pwede mong saksakan kang so puro baga kang charger kang cellphone. Dua baga yan na puro. So sarong dakula. Okay. Dua baga yan may sadayot na puro. So charger po ini mga tuga ngayon. so sadayot na puro tapos May sa dakula dakulang man. puro. So USB. So pig connect niya ito duman sa device na ito. Tapos sabi ko baga kasabago may garo LSC ning electric fan. So itong LSC kan electric fan, piglaag niya duman sa atop niya. So parteng may paros, sumaparos, pighampang niya sa paros. Nangyari na pag nagkukusog ang paros, nagtatalibong so LSC. Pagtalibong kang LSC, garon magkakaigwa ning pagtalibong man duman sa device na nagki-create ning kuryente. Pag-create ng kuryente, isalpak mo duman sa cellphone mo, magcha-charge ang cellphone mo. Ayun.
So, ang kaipuhanan lang, pag-iisip. So invention ba? Oo. Ma-invento ka ng I don't know kung sa nagsabi inhali ng- ito, pero ang nailing kong nagpahiling or nasa Puro Kandila ako eh. Ang nagpahiling, nagdemonstrate. Ang nagdemonstrate Pilipino. Ayun. So, ang kaipuhanan mo lang pala, itong device na ito, tapos electric fan, LSC, na garo man sana may electric fan, pero daing kuryenteng hinalian, daing siya naggamit ning electricity para magtalibong sa LSC. So, paros na mismo. Paros lang. Ayun. Ang electric fan baga, ang LSC baga ang electric fan partner, pagka, Sinaksak mo. aday, mas pag naparusan, Matalibong talaga siya. So pagtalibong niya, nag-create siya ng electricity na sinaksak niya sa cellphone niya. Oo. Dumana Dumana siya nakapag-charge. Oo. Cellphone lang ang pwedeng i-charge dumaan, partner. Siguro ko sa mga sa Sa dayot iba na pang pwede na. yan, sa dayot na mga Oo, devices. Kaya na. Oo. yun na agad, Ito lang, sarong example lang. Ito, sa Yes. dayot lang na energy, sa dayot na kuryente ang napoproduce niya. Pero, na-enhance baga ang mga bagay-bagay. Oo. Diba? And nakaka-save kita ng energy. Oo. Garo iyan so konsepto kang windmill. Tama. Diba? Oo. Konsepto kang windmill, which is windmill, darakulaon. Diba? So, unfortunately, kung dahil kita mapasiring sa norte, dahil kita makakailing kitunay na windmill. Kung rin daw magkakaigwaman ki windmill digdi sa sa Bicol, what if ganun ta dyan ki windmill sa may pamitisan kad mayon, adi Ano kaya kung itaw tayo na session partner? Garmarayan na isipan mo. windmill baga dyan sa may mayon. Oo. Total kaso ang problema baragyuhon kaya Bagyuhan, kita. oo. And may mga problema dyan partner ngunyan. So mga patrabaho sa dike. Baka ngaya so windmill na ang sunod na ianod. Bako. Nagarampahog ng Oo. daya duman sa mga ano. So anyway, so nahihiling ta. So kagayunan, kapag renewable energy, kumpara partner duman sa nagagamit kita kang fossil fuels, non-renewable energy. nakaka-apektar sa tuya. And pwedeng magresulta, sabi mo kasi bago, pag tios, marahalon sa mga may mga chain reactions bagay yan, kumbaga chain reactions po yan sa satuya. Mabagsak po, mabagsak sa pamilya. Oo. Igwang sabi si Kuya King Rehinaldo. Naga-create the part ng electricity so dynamo. Ayan, nailing ito ni Kuya. Nailing na ni Kuya King. Dynamo. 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 Oo. So, pag-create niya ng electricity, pwede. Nailing naka-charge sa cellphone niya. So, diyan ko, dakulang bagay yun. Digdi baga sa tuya, pagka bibagyo kita, medyo halawig ang panahon na ma-restore ang sa tuya na electricity. So, Yes. dakula na bagay yan. Which, bata kita, di kita nangangaturog pagka Warang daing kuryente. Di kita nangangaturog pag ang cellphone tagadan. Oo. Bako, paano na sa mga crush mo? Di kita mabubuhay ning nagkapirang aldo na daing kuryente. Oo. Lalo na, daing baterya ang cellphone. Yes. Di ba? Oo. Wala na kahit sa mga cellphone na di baterya partner. Obsolete na, no? Obsolete na. So, ngunyan, dakulaan bagang bagay na may cellphone sa trabaho, sa eskwela. Oo. Paano ngayon nagkay online class sa cellphone ko ngayon, low bat. Di ba? So, dakulaan na bagay. So, sa mga arugatong bagay, pwede tang gibuhan ng paagi, na nagagamit kita ng mga renewable energy rather than non-renewable energy. Yes, okay? Good afternoon muna partner kay Marie Grace San Juan. Marie na hapon mauran na hapon sa sa Karamuran, Katanduanes. Sa Katanduanes. Okay. Ingat-ingat po dyan. June Bas Goyo, Marie na hapon po sa Buwang Bakakay. Kasi sa may ini partner Dumani yan sa may sa tabako, sa may buwang, di pa pararagda ko kad mag-swimming dyan sa buwang. Ada ko dumaning may sikat-sikat dyan na may maliputong daan tubig. Sabi ko, deman ako dyan ako bagay. Madali ako malipot. Baka matangkas ang pangako dyan kung nagkarigos kita. Okay. Si Ronald Valladolid and Jerry Malihana and Almali. Okay. And si Barceliano Lan. Asin sa iba pa. Anyway, sa tuyang pagbabalik partner, ano kaya ang bit-bit na tema ngunyan ni partner?
el fuego de Para sa Tangkasod ba magayon sa ulay-ulay Kuning, kapag ako lang nakarelate? para sa satuyang pagbabalik partner, para ini sa mga nanay or sa mga tatay. Okay. No? Sa mga parents naman kita. Sa mga yan. parents naman Opo. kita. May minsan kaya baga, sabi kan iba, pag ako ngayon nagkaaki, gigibuhon ko ngayon gabos. Para nga sa sakuyang aki. Okay. No? Actually, talagang day mo man mahahali once na pag naging parent ka, pag naging magurang ka, maski buhay mo, itatao mo sa imong aki. Oo. Diba? So, pag inapot ka po, no, bilang sarong parent, pag inapot ka, sisay ang iinuton mo. An sadiri mo o an aki mo. Ayun. And why? Diba? Pag naging parent ka, sa mga parents po, no? Sisay po ang iinuton mo. An sadiri mo o an aki mo. And why? Sa satuya po iyan na pagbabalik. Yes, opo. And pwedeng mag-text doon partner sa text line mo, di ba? Yes, 0927-398-0955. Opo. Okay naman sa 0938-891-5475. I-acknowledge na mo na partner si Congressman Fernando Cabredo. Nakatutok mo niya na. Nakatutok si Kong Didi. Saro baga partner ini sa official digdi sa tuya. Sabi niya, nagpupusal kang renewable energy. Yes. Okay, thank you so much po. And sa Foodline del Gallego, oras alas 2:30. An oras hatod sa Indokang. Sa sakit ng ulo, mag-Biogesic agad. Ramdam ang alaga. Most doctor prescribe pa. Biogesic. Ingat! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Nagtatabang na puun baka ito Sinda kita ika ako Bicol Na matita ang totoong serbisyo Hanggang yan ako Bicol lang sa puso ko Ibang tabang sa turismo asin pag-asenso May mga scholar na nagkaikwang trabaho Kadakol na mga naginibo Lalo sa mga para o matius na pamilya pa Senior citizen asin ka hobenesan yan Ang AKP Ako Bicol Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60 ml at 120 ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH, katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Pag pumupunta kami ni nanay sa health center, lagi ninyo kaming tinutulungan. Binibigyan ninyo ng payo si nanay tungkol sa pagpapabreastfeed sa akin. At kung ano ang masusustansyang pagkain na kailangan ko. Salamat po sa inyo! Buti na lang po, nandyan kayo! Thank you Kong Joey Salceda. Habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, financial tabang medikal. Thank you Kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Dahil magkitang pangangamba Kong Joey Salceda. Highest rating approval ang sa tuyang congressman. Alpayahes ang atang lahat Kong Joey Salceda.
Ang Bear Brand Junior para sa 1 to 3 years old, 195 pesos lang SRP ng 400 gram pack. May 2.4 kilogram din. Bear Brand Junior para sa 1 to 3 years old. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO 51 CA number 006, series of 2024. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan sa tong alkalde sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. Makulugan pa yokom. Greg, may work pa. I-Biogesic mo na yan. Bulong tulos? Baad igong side effects? Iba ang Biogesic. Most doctor-prescribed brand sa sakit ng ulo at lagnat. Aba, maingat mananggad. Jody Santa Maria po. Sa sakit ng ulo o lagnat, Biogesic agad. Alagang Unilab yan. Paracetamol is a generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Usapang Pamilya. Kaiba si Kuya A, asin Ate Jen. Balik po kita sa satuyang pag-urulay-ulay ngunyan pong Aldowning Martes. Ihabol talaga ini partner na reaction sa topic ta kasubago. Sabi ni Kuya King, dapat daw may storage battery ka para ma-save sa electricity. Tapos may charge controller ka para makontrol ang charging. Ito sa pigsasabi ta kasubago. Sa paagi lang po ka na paros, sa paagi kan tubig na natural na nagdadaloy, makakapag-create kita kan sa tuya ng mga enerhiya, no? Yes. Kuryente, etc., etc., no? Naday po na nag-emit ning mga maitom na aso or maputi o na aso. Pasisiring dyan sa satuyang himpapawid, no? Alright? Anyway, ngunyan pong aldaw na ini, pag-urulay-ulayan ta para sa mga magurang naman tabi. Nakailing ka na partner ki mga aki na ka-cute. Magayon. Okay. Bibo. Chabi-chabi. Aram ito so aki. Masabi so magayunan ko Oo. doon talaga. Brutal ka sa mga aki. No? So basta mailing mo, wow, cute man ngayon. Mapapahanga ka. Oo. Tapos gurumainggan nyo ka naman, ay, someday. Diba? Ako naman yung maki. Diba? Pero mag-agam ka muna bago ka mag-aki. Okay. No? Nakailing ka na kaya kaya? Yes naman. Oo. Kaka mga malinigo na aki. Kaya. Mas nga isa online, pag may nakahiling ka baga partner ng mga ka-cute, mga grabe talaga. Siguro ika-cute ka man talaga, no? Siyempre.
Ha? Siyempre. Ngunyan, nakahiling ka naman, nabigla ka naman na ang kaibanan niya, garo kandila na nauupos. Nata. Maniwangon? Oh. So, lusyangon na si nanay. Okay. Pero yes. so akin niya, Bibong-bibo. Bibong-bibo. Na? May mga example kan mga araw kayan. Minsan mahiling mo pag nagsundo sa eskwelahan, mapapagkamalan pang uy ngayang ataman mo ngaya cute ano? Pag-una iyaya ka. Pag-una iyaya ka. Na? Pag-una iyaya ka. Day mo kahawig. Day mo kapandok. So aki na sa imong pig susundo. So nakulaw ng chance na mapapagkamalan kang nani or yaya kang aki. But sa totoo, ika ang nagbados, ika ang nagpadakula kan aki. Tama, oo. Kumbaga garuso, pero sa mo partner, talagang bigbuhos mo duman para sa bibi mo mismo. Oo. Yan ang pagpadaba kan sarong ina. Yan ang pagpadaba kan sarong magurang. Pwedeng ama or pwedeng ina. Na halos itautaan gabos sa satuya na mga kaakian na dain na kita nag-iisip na dain na palan sa tuyang natatada. Tama. Sisay po ang mga guilty digdi sa mga magurang na igwaning mga aki. Ubos ka na. So, basta maitao mo lang. So, aki mo sabi nga may kasabihan baga na isusubo mo na sana. Iungit mo pa. Itatao mo pa sa imong aki. Yes. Diba? May nadangog ka kaiyan. Oo. Ultimo nga iuungit mo sa imong sadiri. Iuungit mo sa imong aki. Iyan po ang talagang pagpadaba kan sarong magurang. Oo. Kumbaga bago sa mga pangangaipo mo or so needs mo, so aki mo na partner. But the question is, in the long run, tama daw po yan. Sise po sa satuya, sa mga nagaantabay ngunyan. Are you in favor of that kind of parenting? In favor daw po kamo sa arog katong klase ning ning pagtrato sa imong aki at the same time pagtrato mo sa imong sadiri. No, dito pigsasabi na pabayaan mo ang aki mo. Okay. No? But you have to think about yourself. Ayun. Diba? So, sisay bayaan dapat na inuton? An sa imong aki o an sa imong sadiri? O, sige, dumaan na kita. I-pinpoint na si nanay. Sabihin na si nanay. No? Ang sabi kan sarong influencer, sabi digdi, pag nag-aki ka na kuya, kaya sa gabos na oras, aki ang tatawan priority. Pero it doesn't mean na papabayaan ng sadiri. Tama. 100%. Thank you very much. Filipino culture. Iyan baga ang nangyayari sa satuya sa Pilipinas. Iuungit mo na sana sa imong sadiri, iuungit mo pa sa aki mo. But ang hapot, in the long run, ano daw ang magiging epekto po kaiyan? Sabi mas ko, mas mamamanehar mo ba ang pagpadakula sa imong aki kung ika mismo partner napabayaan mo na sa sadiri mo na so ginamit mo baga sa bagong term is nalosyang ka na napabayaan mo ng marhay. Syempre pag feeling mo baga parang drain ka na, parang mura ka ng energy, parang ano pa iheras sa tuyang kapwa o lalo na sa tuyang aki, di ba? Sabi kan sarong vlogger or sabihon ta partner na influencer, inuton mo da po an sa imong sadiri. No?
So, kadaklan kan mga ina, kan mga magurang mataram, iinuton ko an sa kuyang aki before me. Siguro ko banga, kasi nga ni, sabi nga ni ni Angel, Filipino culture, no? Sa, yun na yun kinadakulaan ta. Yes. Diba? Oo. Yun na yun kinadakulaan ta. Mainot kita, bilang sarong ina, bago ka makaon, papakaunon mo muna sa aki mo. Tapag nahiling ka kang lola, ano man ngayang klaseng ina ngayang ini? Paet nga ang ungit-ungit, uto ngayon so aki niya, day pala ba ngayon nagkakaon? Gutom na. Iyan baga perme. Napastidyo na. Iyan baga perme ang nangyayari sa to. Oo. So ina ngaya, paet nga ang kaon-kaon, pero so aki ngaya, day pangitig ba pakaon? Pag ininot mo an sa diri mo, okay. Pag ininot mo ang aki mo, maungit ka kan aki mo, na ikagigutumon ka naman. Di ba pwede pagsabay yun habang nag-uungit ka sa aki mo, nagsabay ka na sa iyo magkakan? Pwede man. Diba? Pwede man. Pwede din yun. Pero mapagalon mag-service sa duwang hadi at the same time. Ayun. Diba? Okay. So saro lang, magkakaigwa siya ng focus. Oo. Unless permin present si Mister. Di ba? Oo. Minsan nga si Mister, pakaunon pa. Uungiton pa. Uungiton mo pa. Madulag-dulag pa si Mister. Nata ngayon so itatig ungit mo ako dai. Yan. Mapaluwag pa. Oo. So kung sabi kan sarong vlogger, inuton mo daapuan sa imong sadiri. Dahil man pagsabihon na pabayaan ta na so aki. But so tatara mo na inuton mo an sa imong sadiri. Kasi sabi digdi, you can never give from an empty cup. Okay. You can never give from an empty cup. Dai ka man na maitatao kung ang tasa daing laog. Di ba? So kung ubos na ubos ka na, mga nanay baga kadalasan na uubos. Kasi bako madali ang pagiging nanay partner. Bako madali ang pagiging housewife. Okay. Pag matapas na, puon sa pagmuklat kan mata. So hanggang sa iisipon. Hanggang sa pagkaturog, nag-iitok iyan, nagtatrabaho iyan. So aki, so agom, so labahan, so ugasan, so lutoon, so kaunon, so samudon, gabos na bagay, nayaon sa laog kan harong, pigmamanihar kan sarong plain housewife. So kung saro kang plain housewife, inuton mo daan sa imong sadiri. Kasi duman sa kasabihan na you can never give from an empty cup. Okay. Saro daa po sa pinakamagayon na sitwasyon sa pagkakataon na ini, ang pagpakaon sa aki. So mag-abot da partner, pag nag-abot da sa pagkakataon na makaon na kamo, lunchtime, sabihon ta na, lunchtime or dinner time. Pigsusuhestyonan o pigsusuhestyon ka ining sarong influencer. Di ko na pangaranan. Nainuton mo da tabi nanay an sa imong sadiri. Bago bago ngaya so sa imong aki. Yes. But it doesn't mean na pabayaan mo so sa imong aki. Example da po sa pagkaon. Ang aki, pag tigpakaon mo, halangkawon pa kaya ng energy. Okay. Ang aki baga ma-energy, minsan nagdadalagan pa yan, nagsusurok sa irarong kan lamesa. Nagbubukod-bukod ka pa. Susurok-surok sa bangko. Oo. Nag-uurig da, nagtuturo-tumbling. Kasi aki pa, full of energy pa yan. Diba? Nasa pa ang ipemin yung kawat lang muna. Oo. Mag playtime per me, kumbaga. Ngayon, mapakaon ka sa imong aki na ikagutom. Mapakaon ka sa imong aki na ika mismo gutom. Ang tendency, malibong lugodan payo mo. Baka isunod-sunod mo sa pag-ungit sa akin. madali. Ang gutom bagang tao, madali bagang mauyam. Madali mairita. Yes. Halipot ang pasensya. Correct. Ang tendency na babadulan lugod so aki. Nasusuryawan so aki.
na minaresulta sa pagpastidyo na lugod. Ano? Oo, pati ka lugod, pastidyo ka na. Oo. Ha? Maabot na dyan sa mga kapagalan mo, kasubago pa ngaya ako digdi ngaya akong gigibod. Maagrangay ka na. Oo. Guto mo na ako. Guto mo na ako. Tadai ka paminaka. Oo. Ang sabi kang sarong influencer, inuton mo daan sa imong sadiri. Before mo pakaunon suaki, kumaon ka na. Ayun. Tapag nagpapakaon ka daakan sa imong aki na ika mismo basog, mahalabaan sa imong pasensya. Dai mo mababadulan sa imong aki. Kasi may energy ka. Minsan, malibong lang ang payo tabaga partner. Ang saro man sa nang dahilan. Gutom. Gutom. Oo. Di ba? Sabayan mo pa ka mga problema. Minarluwas lugod talaga ang problema pag gutom. So mga daiman dapat problema, pigpo problema mo na. Oo. So mas lalo na day mo daapo masasabi na dai mo padabaan sa imong aki porket ininot mo sa diri mong magkaon kaysa sa aki mo. Mas lalo mo daapo na papadabaon ang aki mo dahil sa ginibo mong arugayan. Oo. Kasi ano sa mga naiwasan ta? Ano sa mga naiwasan ta? Naiwasan tang maglibong supayota. Yes. Naiwasan ta na mabadulan so aki ita. Naiwasan ta na maghalipot ang satuya na pasensya. Inalagan. So salud mo, di ba? Di ka napasma. Di ka napasma because marayso tamanyo mo. Marayso lawas mo, marayso pangmati mo kasi ininot mo sa diri mo habang pinagsiserbihan mo sa imong aki or maski sisay pa man yan sa imong agom. Di ba? Oo. So, big suggestion po kaning sarong influencer na inuton daan sa diri siring man daa po yan sa buhay kan sarong tawo, sa sarong pamilya. Example lang itong pagkaon. Kasi kung ubos na ubos ka na, wala nang natira. Wala na sa iyong natira. Puro na lang bigay mo doon sa iyong anak. Oo. Minsan, underwear, dahil ka na nakabakal. So, mas lalo mong magiging padaba ang sa imong aki kapag ika 100% functioning. Tama. Oo. And mas masiserbihan mo sindaning marhay sa loob kang pamilya. Parang parang win-win solution partner. Win-win solution. Marhay ang salud mo, makakapagserbi ka ning marhay sa aki mo, sa agum mo. At the same time, magiging marhay man ang resulta kang pagpadaba mo, pag-ataman mo sa inda. Correct. Kasi ika mismo, physically fit ka. Ika mismo, marayso sa imong pangmati, basog ka, feeling mo magayunon ka. Saka mo pagsiserbihan sa mga padaba mo sa buhay. Kaysa man sa gutom ka, lusyang lohok pa sa bestida mo, day ka pakibra, lusyang ka na, kurukay na sa buhok mo. Tapos habang pigsusukarayan mo sa aki mo, nailimon sa diri mo, pigsusukarayan mo sa aki mo, ay ngaya baby, dapat ngaya magayon ka ngaya pagloob mo ngaya sa eskwelahan. Pag ilim mo sa diri mo, ikaw mismo, garo ka sumbi. Oo. Diba? Ma-question din sa aki, natatiga para taraman mo kaan mama, ang itsura mo, di ba? Tapos minsan, nagigain ta ang respeto kan ibang tao, nagigain ta ang respeto kan sa tuya ng mga aki if we love ourselves. Correct. Oo, pagpadaba sa sadiri. Kung ika mismo may respeto ka sa sadiri mo. Kasi minsan, ay lingan mo, igwa kay mga aki inaarog kay ni. Ulian mo ngaya si mama mo, darahan mo ngaya si mama mo, ali sa piyestahan. Darahan mo ngaya ka ni si mama mo, paborito ngaya ni mama mo, masabi so aki, inaabo magbitbit. Oo. Dahil man nga ito si ma? Dahil man nga ito. Okay lang nga ito, maski dahil mo nga darahan. Okay. Nagkulang sa pagpadaba sa imo kan aki mo. Dahil ka dinarahan kan pipadara sa imo, hali sa piyestahan because ika okay ka lang ki okay ka lang. Wala kang standard. Dapat igwa manggiraray. Okay ka lang ki okay ka lang. Kung baga sabi imbis na ay iyo nga darahan ta nga si ma. Gugustuhan niya ngayon ini. Compare kang
ika mismo may kumbaga marayiso tamanyo mo, dahil mo napabayaan sa diri mo. Pag pinadara, darahon mo, ay iyong ngayon darahon ko ngayon kay mama, tamaog mga ngayon, tangan sa masunod ngayon. Ano yan? Tugutan pa kita makipista. Oo. Diba? Daipig menos kan akian sa iyang magurang. Correct. Oo. Asad to sa ingon yan, there are some children na pigmemenos anbuot kan sa indang mga maguro. Ay, si Papa Diamond nga ito. Tige set aside na so pagmati. Kasi okay na lang. Kasi yun na so naglaog sa isip kang mga kainina na, ay, arog lang kainin. Diba? Bako lang kita sa pagkaon na, pati sa buhay. Yes. Diba? Pati sa buhay. Kung kita may standard kita sa buhay ta bilang sarong parent na still I am the parent, ako ang ama mo, ako ang ina mo. Bako na so tinao mo nagabos sa aki na ika mismo ubos ka. Okay. So magayon ng partner na kumbaga sa mga siguro sa mga nanay or tatay na nagdadagugon yan, siguro it's time for muna mag-me time. Magtao man ning oras sa diri partner tatay baad baka puro na sa nakita si Bibi, si Buboy or si Akita. Napagkamalan ka na talagang yaya. Diba? Pero ikaw nagtatuition. Inimil-imil na Garong tuition. makudugo nito sa butan. Bako. Ika nag-aasikaso sa mga pagkamalan ka. Ay, ano nga, hindi mo nga pagbadulan ng akita, madagitang ka nga kang amo mo. Oo. Hello? Baka may pagkukulang ka man talaga sa sadiri mo. Yes, oo. Diba? Tama. So, inutuntaan sa tuya na sadiri. No? Tabi mga Padabaon nanay. muna. Padabaon ta mga sadiri. That's why minsan sa mga aki talaga nadidipisilan na padabaon ng sa indang mga magurang because sa mga magurang mismo kulang ang pagpadaba sa indang sadiri. Tama. Hipi pabayaan lang din na daing kumbaga daing say na daing man yan si ma, daing man yan si pa, di ba? Oo. Sabi baga kung ano ang pigas sabi ta partner sa aki, ano ang gustong itukdo sa inda dapat kita mo na sumagserbing modelo. Yes. Nahihiling mismo ka mga aki na Correct. kita mismo tigpapadaba at sa tuyang sa diri para sa inda. You can never give from an empty cup. Correct. So dapat i-fill in ta ang sa tuya na mga tasa. Panuon ta yan. Love language, confidence, etc. etc. Dapat mapano ta yan for us to give it sa satuya ng mga kaki. Yes. Okay. Hello muna kay Emilia Dalit Badillo Marinahapon da partner. Nakatutok da sinda sa humapon. Thank you po. Salamat po sa mga Ayun, si Marilyn Celisi watching from Tula-Tula Grande, Ligao City. Ayun, mga taga-Ligao. Hello muna partner. And oras na para sa ano ang bago. Uy, may bago. Bago? Anong bago? Ata may bago. Ano nga ning bago? Uni ang bago. Naglatag ang Department of Education ng bagong learning programs para sa mga eskwelahan na apektado kang kalamidad. Ini ang inapod na Dynamic Learning Program o DLP na ang katayuhan ay ang masimbagan ang pagkapindyente ka mga klase dahilan kang kalamidad as in iba pang maraot na panahon. Pinunan ang pilot implementation kang programa ngunya na bulan ng Nobyembre sa mga eskwelahan na naapektaran kang bagyo sa Ilocos Region, Cagayan Valley, Central Luzon, Calabarzon, Cordillera Administrative Region, mantang kasabay digdi partner ang Bicol Region. Sa iraram kang nasabing inisyatibo, pwedeng magkaiguan ng make-up classes ang mga apektadong eskwelahan as in gamiton ang DLP activity sheets na simple sana, targeted as in adaptable sa temporary learning spaces. Siring man magkakaiguan ng parallel classes, activity-based engagement, student portfolios as in reduced homework policy. Ginibo kang DepEd ang nasabing inisyatibo kasunod kang nagkapirang simana na suspensyon ka mga klase sa mga iba-ibang parte kang nasyon dahilan kang magkakasunod na bagyo. DLP. Ano nga meaning kang DLP? Dynamic Learning Program. Dynamic. Gustong sabihin nagbabago. Nag-a-adaptar. Yes. Dynamic Learning Program. Magayon partner kasi parang dapat digdi ma-apply ka mga estudyante na pag-adalan ninda asin pagtibayon yung mga essential skills araw baga kang pagsurat, problem solving and critical thinking. May ano yan, may sheet iyan na pigtatao. Yes, papel. partner. Oo. So depende sa schools. Oo. Tayo man ang gano'n. No? Minsan kaya duman sa dating
alternative learning modalities. Si Mama ang nagsisimbag. At aminon ta po mga nanay, ano, para sa ikakaidali, para sa mapadalian trabaho o mapadalian mga work assignments kan mga estudyante. Sumagurang namin nasimbag. Uli na ka na ngayon. Digyan na yan. Isuratan na ngayon. Uwi na ngayon. Tapos na ngayon. Suratan na ngayon. Kopyahon mo na sa ngayon. Kasi ang problema par day, nauko na ng aki. Mananako dan sa aki. So ina ang may award. Correct. So dahil dyan, nagkaigwa ni Dynamic Learning Program. Oo. Okay? So sige, sana mas pagtibayon pa yan sa ibang mga suspension na nangyayari, partner. Okay? Bata kita rin dibaga sa Bicol, argihan talaga kita kan Tama. Kan bagyo, no? Okay. Okay? So yan po ang bago. May ano yan, dynamic naman kita pa. Dynamic. Dynamic naman kita. Mag-iba naman kita sa masunod na Simana. Ayun. Ako. Advance happy weekend na, partner. Nasa tahaw pa lang kang simanan. Mapakapi ka na. Okay? So, thank you so much po sa mga nakaantabay via Facebook Live. Siring man ang rayaon na si Indang Harong. Nakaibata sa Lado Technical, si Chief Tech Ramir Tanay. Sa IT, si Jerome Martinez, asin si Shara Leron. Ako po, si Kuya A. Iniman si Jenny Mati Bayaran. Mabalos sa pag-antabay. Bye-bye. Sa indong nadangog ang programang